Hay poder en ti, Señor. Y te quedaste con nosotros. Y si no te hubieras quedado, Señor, ¿qué sería de nosotros? Contigo hemos ganado mil batallas. Eres Jesús, sacramento del altar, ese misterio de amor. Padre, eres increíble. Eres el rey de este lugar. Eres el rey de nuestras vidas. Te agradecemos por quedarte con nosotros, porque contigo hemos ganado mil batallas, Señor. Bendito seas, Jesús. Te alabamos, te glorificamos, Señor. Señor,
cambio por nada. Porque estamos contigo y este lugar se convierte en un cielo. Y Señor, tu amor es tan inmenso que nos vienes a abrazar, que nos das tu amor a pesar de todo lo que nosotros hacemos, Señor. Esta noche queremos sentir ese amor, ese abrazo tuyo, Señor. Y estar aquí, Jesús, frente a ti, es lo mejor, Señor. Es lo mejor. Te quedaste con nosotros. Abrázanos, Jesús. Me abrazas hoy con la fuerza de tu amor, y al verte aquí expuesto me lleno de felicidad, siendo que soy tu hijo amado. Jesús, porque diste tu vida por nosotros. Ese amor no tiene medida. Ese amor es inmenso, Señor. Y esta noche queremos entregarte nuestro corazón. Estar aquí, Señor, no tiene comparación. Y darte todo estoy en adoración, se va todo el dolor. Me sanas, me liberas, se llena de paz mi corazón. Me abrazas hoy con la fuerza de tu amor, y al verte aquí expuesto me lleno de felicidad. Siento que soy tu hijo amado, por quien diste tú la vida por amor. Dile, me abrazas hoy con la fuerza de tu amor, y al verte aquí expuesto me lleno de felicidad. Que soy tu hijo amado, quien diste tú la vida por amor. Y somos esos hijos amados tuyos, Señor. Y es por eso, Jesús, que ahora que estamos frente a ti queremos entregarte eso de nosotros, nuestro corazón. Recíbelo, Señor. Porque soy aquí, Señor, recíbelo, mi Dios, como una ofrenda de amor. Cuando estoy en adoración, se va todo el dolor. Me sanas, me liberas, se llena de paz mi corazón. Me abrazas hoy
Esta paz que solo tú nos puedes dar, nos invades con tu amor. Y alzamos esta noche nuestras manos a ti en adoración. No nos importa las pruebas y los problemas que estemos pasando. No nos importa en este momento, Jesús. Solo nos importa adorarte, porque seguimos aquí de pie por amor a ti, Jesús. También porque tú nos amas. Porque tu amor nos sostiene, porque en tus manos nos sentimos protegidos, en tus manos encontramos ese consuelo. Te alabamos, Jesús, te glorificamos. Aunque la prueba sea más difícil, yo sigo aquí, yo sigo aquí de pie por su amor. Yo sigo aquí de pie por su amor, es por amor a su nombre. Y al levantar la custodia, tú estás ahí, rodeado de de ángeles, y ese lugar se llena de alabanza.
Así es, Jesús. Oración diaria te acerca a Dios. Por la señal de la Santa Cruz de nuestros enemigos, líbranos, Señor Dios nuestro. En el nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo. Amén. Jesús, mi Señor y Redentor, yo me arrepiento de todos los pecados que he cometido hasta hoy. Me pesa de todo corazón, porque con ellos he ofendido a un Dios tan bueno. Propongo firmemente no volver a pecar, y confío en que por tu infinita misericordia me has de perdonar mis culpas y me has de llevar a la vida eterna. Amén. Creo en Dios, Padre Todopoderoso, Creador del cielo y de la tierra. Creo en Jesucristo, su único Hijo, nuestro Señor, que fue concebido por obra y gracia del Espíritu Santo. Nació de Santa María Virgen, padeció bajo el poder de Poncio Pilato, fue crucificado, muerto y sepultado, descendió a los infiernos y al tercer día resucitó entre los muertos. Subió al cielo, está sentado a la derecha del Padre. Desde allí ha de venir a juzgar a vivos y muertos. Creo en el Espíritu Santo, en la Santa Iglesia Católica, en la comunión de los santos, el perdón de los pecados, la resurrección de la carne y la vida eterna. Amén. Hacemos el ofrecimiento del Santo Rosario del día de hoy en acción de gracias por todos los dones y gracias recibidos a diario y a cada momento de parte de Dios Padre, de su Hijo Jesucristo y del Espíritu Santo, por intercesión de nuestra queridísima Madre la Virgen María. Con fervor hagamos este rosario, ofreciendo una rosa de amor y fe a ellos que siempre nos cuidan. En un momento de silencio presentemos nuestro agradecimiento. Los misterios que contemplamos el día de hoy son los misterios luminosos. El primer misterio luminoso es el bautizo de nuestro Señor Jesucristo en el río Jordán. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Y perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a quienes nos ofenden. No nos dejes caer en tentación, y líbranos de todo mal. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo.
Bendita eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres, entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén, Jesús. Amén, Jesús. Gloria al Padre, gloria al Hijo y gloria al Espíritu Santo. Como era en un principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Oh mi buen Jesús, perdona nuestros pecados, líbranos del fuego del infierno, lleva al cielo a todas las almas, especialmente a las más necesitadas de tu infinita misericordia. Amén. El segundo misterio luminoso es la autorrevelación de nuestro Señor Jesucristo en las bodas de Caná. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre, venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad así en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en tentación y líbranos del mal. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo.
Bendita eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres, entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén, Jesús. Amén, Jesús. Gloria al Padre, gloria al Hijo y gloria al Espíritu Santo. Como era en un principio, ahora y siempre, y por los siglos de los siglos. Amén. Oh mi buen Jesús, perdona nuestros pecados, líbranos del fuego del infierno, lleva al cielo a todas las almas, especialmente a las más necesitadas de tu infinita misericordia. Amén. El tercer misterio luminoso es el anuncio del reino de Dios, invitando a la conversión. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, y perdona nuestras ofensas como también nosotros perdonamos a quienes nos ofenden. No nos dejes caer en tentación y líbranos de todo mal. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo.
Bendita eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres, entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén, Jesús. Amén, Jesús. Gloria al Padre, gloria al Hijo y gloria al Espíritu Santo. Como era en un principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Oh mi buen Jesús, perdona nuestros pecados, líbranos del fuego del infierno, lleva al cielo a todas las almas, especialmente a las más necesitadas de tu infinita misericordia. Amén. En el cuarto misterio luminoso contemplamos la transfiguración de nuestro Señor Jesucristo. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre, venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad así en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, perdona nuestras ofensas como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en tentación y líbranos del mal. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo,
Bendita eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres, entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén, Jesús. Amén, Jesús. Gloria al Padre, gloria al Hijo y gloria al Espíritu Santo. Como era en un principio, ahora y siempre, y por los siglos de los siglos. Amén. Oh mi buen Jesús, perdona nuestros pecados, líbranos del fuego del infierno, lleva al cielo a todas las almas, especialmente a las más necesitadas de tu infinita misericordia. Amén. El quinto misterio luminoso es la institución de la Eucaristía. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, y perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a quienes nos ofenden. No nos dejes caer en tentación, y líbranos de todo mal. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo.
Bendita eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres, entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén, Jesús. Amén, Jesús. Gloria al Padre, gloria al Hijo y gloria al Espíritu Santo. Como era en un principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Oh mi buen Jesús, perdona nuestros pecados, líbranos del fuego del infierno, lleva al cielo a todas las almas, especialmente a las más necesitadas de tu infinita misericordia. Amén. Vamos a rezar un Padre Nuestro, tres Ave Marías y un Gloria, por las intenciones del Santo Papa y las vocaciones sacerdotales y religiosas. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, y perdona nuestras ofensas como también nosotros perdonamos a quienes nos ofenden. No nos dejes caer en tentación y líbranos de todo mal. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Gloria al Padre, gloria al Hijo y gloria al Espíritu Santo. Como era en un principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Dios te salve, Reina y Madre, Madre de misericordia, vida, dulzura y esperanza nuestra. Dios te salve, a ti clamamos los desterrados hijos de Eva.
a ti suspiramos gimiendo y llorando en este valle de lágrimas. Ea pues, Señora abogada nuestra, vuelve a nosotros tus ojos misericordiosos, y después de este destierro, muéstranos a Jesús, fruto bendito de tu vientre. Oh clemente, oh piadosa, oh dulce Virgen María, ruega por nosotros, Santa Madre de Dios, para que seamos dignos de alcanzar y gozar las promesas de nuestro Señor Jesucristo. Amén. En el nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo. Amén. Un momento a solas con Jesús sacramentado. Creo, oh Jesús, con mi más viva fe, que estás realmente presente, aquí, delante mío. Tú, el Verbo eterno del Padre, engendrado desde todos los siglos, y encarnado en las entrañas de la Virgen María. Jesucristo, Redentor y Rey. Creo realmente que estás presente en la verdad inefable de tu divinidad y de tu humanidad. Jesús, eres el mismo de Belén, el divino niño que aceptara por mí el aniquilamiento, la pobreza y la persecución. Eres el Jesús de Nazaret, que por mi amor abrazó el ocultamiento, las fatigas y la obediencia. Eres el divino Maestro, aquel que vino para enseñarme las dulces verdades de la fe, a traer el gran mandamiento del amor, tu mandamiento. Eres el Salvador misericordioso, el que te inclinas sobre todas mis miserias con infinita comprensión y conmovedora bondad, pronto siempre a perdonar, a curar, a renovar. Eres la víctima santa, inmolada para gloria del Padre y bien de todas las almas. Eres el Jesús que por mí sudó sangre en el huerto, quien por mí sufrió la condenación de tribunales humanos, la dolorosa flagelación, la cruel y humillante coronación de espinas, el martirio cruel de la crucifixión. Eres quien quiso agonizar y morir por mí. Tú eres Jesús resucitado, el vencedor de la muerte, del pecado y del infierno, quien está deseoso de comunicarme los tesoros de la vida divina que posees en toda su plenitud. Jesús mío, te encuentras aquí, presente en la hostia consagrada, santa, con un corazón desbordante de ternura, un corazón que ama infinitamente. En tu corazón, Jesús, encuentro el amor infinito, la caridad divina. Dios, principio de vida existente y vivificante. Qué dulce me es, Dios mío, Trinidad Santísima, adorarte en este sagrario en el que ahora estás. Por ello me uno a los ángeles y santos, quienes invisibles, pero presentes y vigilantes, te adoran incesantemente. Me uno sobre todo a tu Santísima Madre María y a los sentimientos de profunda adoración y de intenso amor que brotaron de su alma desde el primer instante de tu encarnación,
y cuando te llevaba en su seno inmaculado. Y mientras te adoro en este sagrario, lo hago en todos los del mundo, y especialmente en aquellos en los cuales estás más olvidado y abandonado. Te adoro en cada hostia consagrada que existe entre cielo y tierra. Te adoro, Dios mío, porque por medio de Cristo has descendido hasta mi humanidad, y porque por su corazón adorable te has unido tan estrechamente al hombre, a mí, pobre criatura ingrata. Te adoro en este templo, santificado por la presencia siempre actual de tu ser divino. Me postro hasta la nada en adoración delante de tu majestad soberana, pero al mismo tiempo el amor me eleva hasta ti. Te adoro, Dios Padre, y te amo. El amor y la adoración están totalmente mezclados en mi alma, tanto que no sabría decir si más adoro que amo, o si más amo que adoro. Te adoro porque encuentro en ti todo poder y toda santidad, justicia y sabiduría, porque tú eres mi creador y mi Dios, y te amo porque encuentro en ti toda belleza, toda bondad, toda ternura y toda misericordia. Te amo porque me has hecho el regalo de un tesoro invalorable. Jesús es mi tesoro, es mío, y a cada instante puedo sacar de él gracias a manos llenas, pues lo encuentro siempre abundante. De él tomo cuanto necesito para pagar mis deudas, para remediar mis necesidades, encontrar delicia, ganarme una corona. ¡Qué don inefable es este Jesús con su corazón desbordante de ternuras! Un tesoro que jamás se agota. Mientras más saco, él más aumenta. Dios mío, tanto has amado a tus criaturas que les diste a tu único Hijo. Y para que la majestad de tu Verbo no nos infundiese temor y nuestras almas se pudieran dirigir a Él con confianza, lo revestiste de una carne semejante a la nuestra. Lo has embellecido con las gracias más atrayentes y, sobre todo, le has dado un corazón infinitamente perfecto, tanto que debía ser la morada de tus delicias, porque tu divina plenitud vive en Él, y la más humilde de las criaturas tiene allí su lugar de privilegio. Ese adorado corazón inmenso como tú, Dios mío, porque te contiene, es también mi morada, pues me ama. En él me encuentro con tu divinidad, y al verme en este sagrado asilo, tu justa ira se aplaca y tu justicia se desarma. Te adoro, Dios Padre, por Jesús y en Jesús. Adoro a Jesús, tu Hijo, quien por su humanidad es mi hermano y por su divinidad es mi Dios. Te amo por Jesús y con Jesús. Te amo por el corazón de Jesús que el amor hizo mío. Te amo en Jesús porque por Él te llega mi amor. Por Él puedo alcanzarte y abrazarte. Dios mío, reconozco que tú eres la bondad infinita y creo en tu amor por mí. En el misterio sublime de la unidad de tu naturaleza y de la trinidad de tus personas, Dios mío, reconozco que tú eres la bondad infinita y creo en tu amor por mí. En la armonía de tus perfecciones innumerables, Dios mío, reconozco que tú eres la bondad infinita y creo en tu amor por mí. En la riqueza inagotable con que haces los seres de la nada, Dios mío, reconozco que tú eres la bondad infinita y creo en tu amor por mí. En la pacífica posesión de tu eterna bienaventuranza, Dios mío, reconozco que tú eres la bondad infinita y creo en tu amor por mí. En la sabiduría infinita con que gobiernas todas las cosas,
Dios mío, reconozco que tú eres la bondad infinita y creo en tu amor por mí. En la bondad inefable con que elevas al hombre a la dignidad de hijo tuyo. Dios mío, reconozco que tú eres la bondad infinita y creo en tu amor por mí. En la misericordia infinita con que toleras y conservas al pecador. Dios mío, reconozco que tú eres la bondad infinita y creo en tu amor por mí. En el misterioso decreto que estableció la redención. Dios mío, reconozco que tú eres la bondad infinita y creo en tu amor por mí. En el infinito abajamiento de tu encarnación. Dios mío, reconozco que tú eres la bondad infinita y creo en tu amor por mí. En las humillaciones, en los ocultamientos, en los trabajos de tu vida terrena. Dios mío, reconozco que tú eres la bondad infinita y creo en tu amor por mí. En las humillaciones, en los ocultamientos, en los trabajos de tu vida terrena. Dios mío, reconozco que tú eres la bondad infinita y creo en tu amor por mí. En los oprobios de tu pasión y muerte. Dios mío, reconozco que tú eres la bondad infinita y creo en tu amor por mí. En la gloria de tu resurrección, de tu ascensión y de tu triunfo en los cielos. Dios mío, reconozco que tú eres la bondad infinita y creo en tu amor por mí. En tu divino corazón abierto por la lanza en el Calvario. Dios mío, reconozco que tú eres la bondad infinita y creo en tu amor por mí. En tu divino corazón, revelado a tus santos en el transcurso de los siglos. Dios mío, reconozco que tú eres la bondad infinita y creo en tu amor por mí. En tu divino corazón que late de amor por nosotros, en tu pecho adorable y presente en nuestros sagrarios. Dios mío, reconozco que tú eres la bondad infinita y creo en tu amor por mí. En tu divino corazón, desbordante de misericordia para los pobres pecadores, especialmente en el sacramento de la penitencia. Dios mío, reconozco que tú eres la bondad infinita y creo en tu amor por mí. En tu sacerdocio que a través de los siglos continúa tu obra de misericordia y de salvación. Dios mío, reconozco que tú eres la bondad infinita y creo en tu amor por mí. En tu vicario que te representa visiblemente en la tierra. Dios mío, reconozco que tú eres la bondad infinita y creo en tu amor por mí. En la iglesia que conserva y dispensa a las almas los tesoros de tu divina gracia. Dios mío, reconozco que tú eres la bondad infinita y creo en tu amor por mí. En su magisterio infalible, en su sabio gobierno, en su inefable poder de santificación. Dios mío, reconozco que tú eres la bondad infinita y creo en tu amor por mí. En María Santísima, tu Madre, enriquecida con tantos privilegios y constituida también Madre, corredentora y abogada nuestra. Dios mío, reconozco que tú eres la bondad infinita y creo en tu amor por mí. En la exuberante fecundidad con que produces santos. Dios mío, reconozco que tú eres la bondad infinita y creo en tu amor por mí. En la conmovedora generosidad con que dispensas tus dones. Dios mío, reconozco que tú eres la bondad infinita y creo en tu amor por mí. En el misterioso trabajo de la gracia en la intimidad de las almas. Dios mío, reconozco que tú eres la bondad infinita y creo en tu amor por mí. En el don purificador de tu cruz. Dios mío, reconozco que tú eres la bondad infinita y creo en tu amor por mí. En la maravillosa providencia con que sigues a cada criatura en el curso de su vida. Dios mío,
reconozco que tú eres la bondad infinita y creo en tu amor por mí. En tu gloria infinita que comunicas a tus elegidos, haciéndolos eternamente felices en el cielo. Dios mío, reconozco que tú eres la bondad infinita y creo en tu amor por mí. Señor, la Iglesia, en la recitación del Gloria de la Santa Misa, me invita a darte gracias por tu gran gloria. Me invita a agradecerte, glorificarte y alabarte por lo que tú eres, Dios mío. Por este motivo me es grato repetirte, te doy gracias porque eres el amor infinito. Después de haberme postrado para adorarte en el corazón de Jesús, quiero agradecerte. Te agradezco, mi Dios, porque tú eres el amor, y te agradezco por los dones de tu amor. Y ya que los dones más preciados, los de la vida sobrenatural, nos los diste por Jesús, es también por Él, con Él y en Él, que quiero elevar hasta ti este himno de reconocimiento. En unión con Jesús te agradezco, Dios Padre, por todas las gracias personales que me has concedido. Tú me diste la vida, sacándome de la nada, y me la conservaste día a día hasta este momento. Pero tú me has dado otra vida más valiosa, la de la gracia, que me hace partícipe de tu misma vida divina. Y después de la primera gracia con la que me santificaste en mi bautismo, cuántas gracias me han sido concedidas, que conservaron, aumentaron y tal vez reconquistaron la vida. Pienso en los dones de tu amor de los que tanto he gozado, en la Iglesia que me has dado para que sea mi maestra y guía hacia la eternidad, en los sacerdotes que me han otorgado los dones de tu amor, en los perdones continuamente renovados, en la Eucaristía que ha sido para mí alimento, sostén y consuelo, en la Virgen que es mi buena madre, mi consoladora, mi ayuda, mi especial protectora en cada instante de mi vida, en el paraíso que me has preparado y que con tu gracia espero alcanzar. Contemplo mi vida sembrada de alegrías y dolores y comprendo que todo en ella ha sido amor. Todo, Dios mío, porque de tu corazón amante no puede salir nada que no sea gracia y amor. Por todo esto, te doy gracias, Dios mío. Por las alegrías que me has permitido gozar, así como por los dolores y las pruebas con que has sembrado mi camino, te doy gracias, Dios mío. Por las gracias conocidas y por las desconocidas, te doy gracias, Dios mío. Por los favores del pasado y del futuro, te doy gracias, Dios mío. Por todo lo que has hecho en mí y por mí, y por todo lo que todavía querrás hacer en el futuro, te doy gracias, Dios mío. Sobre todo, por haberme llamado al conocimiento de tu amor y consagrarme a él, te doy gracias, Dios mío. Por la luz y la alegría tuyas que estoy tan lejos de merecer, te doy gracias, Dios mío. Por la luz y la alegría que el conocimiento de tu amor trajo a mi vida, te doy gracias, Dios mío. Por la posesión de tu amor que te hace mío y a mí me hace tuyo, te doy gracias, Dios mío. Pero no quiero y no puedo darte gracias solo por mí. Te doy gracias también por todos los dones que tu amor ha derramado en la Iglesia, por los beneficios otorgados a ángeles y santos, alabanzas perennes de tu amor, y sobre todo, por los beneficios innumerables que has hecho a María Santísima, nuestra dulce Madre. Te doy gracias por haberla hecho tan grande, tan santa, tan hermosa,
te doy gracias por los privilegios que le concediste, por el trono de gloria sobre el cual la colocaste y por la misión que le confiaste. Te doy gracias por haber hecho de esta criatura predilecta una madre en la que puedo y debo colocar todas mis esperanzas. Para que mi reconocimiento sea más eficaz, me permito, oh Señor, vivificarlo con el amor. Por eso te digo y te repito que te amo con todo mi corazón, con toda mi alma, con toda mi mente y con todas mis fuerzas. A ti que eres el amor infinito, te amo, Dios mío. A ti que me has salvado por tu amor, te amo, Dios mío. A ti que me ordenas amarte, te amo, Dios mío. Con todo mi corazón, te amo, Dios mío. Con toda mi alma, te amo, Dios mío. Con todo mi espíritu, te amo, Dios mío. Con todas mis fuerzas, te amo, Dios mío. Por encima de todos los bienes y honores, te amo, Dios mío. Por encima de todos los placeres y las alegrías, te amo, Dios mío. Más que a mí mismo y que a todo cuanto me pertenece, te amo, Dios mío. Más que a mis padres y más que a mis amigos, te amo, Dios mío. Más que a todos los hombres y ángeles, te amo, Dios mío. Por encima de todas las cosas creadas en el cielo y en la tierra, te amo, Dios mío. Solamente por ti mismo, te amo, Dios mío. Porque tú eres el bien supremo, te amo, Dios mío. Porque tú eres infinitamente digno de ser amado, te amo, Dios mío. Porque tú eres infinitamente perfecto, te amo, Dios mío. Aunque no me hubieses prometido el paraíso, te amo, Dios mío. Aunque me probases con la miseria y la desventura, te amo, Dios mío. En la abundancia y en la pobreza, te amo, Dios mío. En la prosperidad y en el infortunio, te amo, Dios mío. En los honores y en los desprecios, te amo, Dios mío. En las alegrías y en los dolores, te amo, Dios mío. En la salud y en la enfermedad, te amo, Dios mío. En la vida y en la muerte, te amo, Dios mío. En el tiempo y en la eternidad, te amo, Dios mío. En unión al amor con que todos los santos y ángeles te aman en el cielo, te amo, Dios mío. En unión al amor con que te ama la bienaventurada Virgen María, te amo, Dios mío. En unión al amor infinito con que nos amas eternamente, te amo, Dios mío. Oh Dios mío, que posees en una abundancia incomprensible todo cuanto puede haber de perfecto y digno de amor. Extingue en mí todo amor culpable, sensual y desordenado hacia las criaturas, y enciende en mi corazón el fuego purísimo de tu amor, a fin de que ame solo a ti, por ti, hasta el punto que consumido en tu santísimo amor, pueda yo ir a amarte eternamente en el cielo con tus elegidos. Señor, ahora quiero hacer ante ti un acto de reparación. Jesús mío, víctima divina de nuestros altares, grande y único reparador, yo también me uno a ti para cumplir contigo y por medio tuyo el oficio de pequeña alma reparadora. Y me dirijo también a ti, oh Madre María, para que así como en el Calvario ofreciste al Padre a tu Jesús, que se inmolaba por su gloria y por la salvación de las almas, así renueves en este momento el místico ofrecimiento en mi lugar.
en el cáliz que tu corazón inmaculado ofrece, oh Virgen dulce, los dolores de Jesús junto a los tuyos, para invocar la divina misericordia sobre mí y sobre el mundo entero. Después de haberte dado gracias por tus dones, ¿cómo puedo no confundirme a la vista de mis culpas y de mis infidelidades? ¿Con cuánta ingratitud y frialdad he respondido a tus beneficios? Postrado ante ti que tanto me has amado, lleno de confusión y de arrepentimiento, invoco tu perdón y tu misericordia. Por el mal uso que hice de los dones naturales recibidos, mi vida, mis energías, mi tiempo, mis sentidos, mi inteligencia, mi lengua, oh Jesús, ten piedad de mí. Por las desobediencias pequeñas y grandes a tu ley, oh Jesús, ten piedad de mí. Por los deberes descuidados o mal cumplidos, oh Jesús, ten piedad de mí. Por el bien que pude hacer y no hice, oh Jesús, ten piedad de mí. Porque dejé triunfar muchas veces en mí las malas inclinaciones del orgullo, de la vanidad y del egoísmo. Oh Jesús, ten piedad de mí. Porque no practiqué el mandamiento de caridad como tú lo ordenaste. Oh Jesús, ten piedad de mí. Porque dejé estériles en mí tantas gracias. Oh Jesús, ten piedad de mí. Por la tibieza con que practiqué mi vida de piedad. Oh Jesús, ten piedad de mí. Por la indiferencia y frialdad con que respondí a los dones de tu amor. Oh Jesús, ten piedad de mí. Por haber preferido muchas veces a las criaturas y satisfacciones humanas en lugar de ti y de tus consolaciones. Oh Jesús, ten piedad de mí. Por la poca fidelidad y generosidad con que he vivido mi consagración. Oh Jesús, ten piedad de mí. Por la falta de fe y abandono en tu amor. Oh Jesús, ten piedad de mí. Por la falta de dedicación a las almas y a la iglesia. Oh Jesús, ten piedad de mí. Por mis rebeliones y mi poco amor a tu voluntad y a tu cruz. Oh Jesús, ten piedad de mí. Me confundo en tu presencia, oh Dios mío. Me arrodillo a tus pies. Me postro junto a ti, oh Jesús, hostia divina, redentor y salvador mío, como un día la Magdalena. Y si bien es cierto que soy indigno de tu amor, estoy seguro que tendrás para mí la misma ternura misericordiosa. Jesús mío, antes de despedirme te pido tu bendición y que el recuerdo de este momento persevere en mi memoria y me anime a amarte más y más. Haz que cuando volvamos a encontrarnos, mi corazón te adore aún más fervientemente y lo hagas más agradable a tus divinos ojos. Gracias, Señor. Gracias.
cielos y tierra, bendecida al Señor. Está aquí al Dios de los altares, alabemos con gozo angelical. Gloria a Cristo Jesús, cielos y tierra, bendecida al Señor. El Señor los bendiga y los guarde, haga brillar su rostro sobre ustedes y les conceda su favor. El Señor les muestre su rostro y les conceda la paz y la bendición de Dios Todopoderoso, Padre, Hijo y Espíritu Santo.